Nyob zoo rau nej sawv daws tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom saib tsoom kwv tij tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Nyob rau hnub no los yog tam sim no no ces tib tshwj yuav kom kuv hu cov me nyuam kuv zos no peb yuav tuaj faib thaj rau pem no na yom. No ces thawj zaug no ces twb faib nyob rau nram tib tshwj lawv zos lawm yom. Ces hnub no ces ho tuaj faib rau pem kuv tub zos no ces kuv hu cov me nyuam no tuaj nyob rau nram thaj chaw ntawm no ces yog qhov no ces hu txhob ha no na. Ces ntawm no thiaj qhov txum ntsab rau peb lub zos zog na yom, ces thiaj tsis sab sab sawv daws txhua tus no ces sawv daws tuaj coob coob tag zog no lawm. Ces tuaj zaum nyob tos tib tshwj thiab tus kwv nab nkawd thauj thaj tuaj pem yuav faib thaj rau cov me nyuam na yom. Ces caw nej sawv daws txhua tus, tshuav ib qho thiab, ib qho no ces kuv tshuav lub tsev saum no tsis tau hu ne, thiaj kuv mus hu cov me nyuam saud kom tuaj hauv no tuaj nyob no qav thaj hauv no, yuav txog lub xyoo tshiab no ces faib nws qhov thaj kom cov me nyuam txhua tus muaj txoj kev zoo siab. Peb nyob ntawm no ces peb lub zos no ces muaj me nyuam coob coob os, lub no ces me nyuam ces tej muaj nto li 50 leej tej ntawd, coob coob tag 50 60 leej ntawd. Ces li no ces peb sawv daws txhua tus ho los mus na, ho los mus hu lawv thiab no peb saib cov me nyuam Hmoob ntawm no thiab peb lub hav zoo li cas thiab coob li cas ntxim hlub li cas na yom. No ces peb cov ntawm zos no twb tuaj li coob coob lawm, ib ob peb plaub tsib rau xya yim cuaj kaum kaum ib kaum ob kaum peb kaum plaub kaum tsib kaum rau kaum xya, 17 tus. Tuaj li 17 tus lawm. Tiam sis cas tshuav ib co no haj tseem mus kawm ntawv yom, ib co kawm ntawv ces tsis tau tau los thiab. Peb ntawm no ces tshuav li tsib leej mus rau leej ntawd haj tseem tab tom kawm ntawv nyob rau tom tsev kawm. Yuav txog tsib tiag tiag no ces lawv mam li tso los tshev na yom. Ces tshuav li plaub tsib hnub tej ntawd thiab thiaj li txog. Neb noj vij voog ka? Neb noj vij voog los? Twb tau txog tsib nej twb noj. No ces nej nyob ne, nej nyob ne, cov mus hu lawv saud, txhob pov se peb. Neb ob tug hlob, neb ob tug hlob, neb cov hlob nej nthe lawv cov me peb. Kuv mus saud, mus nyob rau saum no. Tuaj no, tuaj, tuaj peb neb ob niag. No peb mus nyob saum no mus saib lub tsev saum no mus hu lawv tuaj nqa thaj tuaj peb faib thaj. Los peb ces hu thaj no tab sis ces qaub noom na, faib qaub noom peb sab tim no pheej hu thaj xwb ces kuv pheej hais kam tias thaj lawm xwb yom, ces kuv tsis hais qaub noom pes tsawg no ces sawv daws txhua tus ho zam lub txim thiab. Nyob rau lub tsev tom no ces yog tus yawg Zoo Tub, nws paub paub ua qeej na yom, ces nws lub tsev tom no tej zaum so nws cov me nyuam puas nyob tsev thiab. Mus saib cov ces nws ho cov me nyuam nyob tsev ces nws hu ces tsis yog thiab no yom. Ces sawv daws yuav tsum tuaj kawm txhij zog rau tau tus kwv nab thiab tib tshwj nkawd tuaj xwb na. Tej no ces pob zeb li pob zeb xwb, pheej nyob zoo tej no na. Qhov no pob zeb ntau li ntau xwb. Tej no mus puag nram tej no. No ces yog peb lub hav, peb lub qab zog ces tseem nyob nplawg ntiaj nyob li nej sawv daws pom no. Peb nyob rau ntawm no ces cov muaj li 30 tsev thiab na peb lub hav no. Ces 30 tej leej zog thiab tab sis ces nws lub hav loj loj ntev ntev no ces cov tib neeg nyob tsis tshua ua zos tuab tuab na yom. Ces kuj ib qho ib qho, nyob ib tsam ib tsam, ib lub qhov ib lub qhov xwb. Hais hais yuam kev li, tsam ob peb hnub no kuv pheej hais hais lus yuam yuam kev tag zog li. Tsis thaij video uas kuv hais kuv kiag xwb los twb yuam kev tag zog li yom. No ces sawv daws nyob hauv no, faib thaj hauv no. No ces tus pog lawv kib qhov pob kws nplaum, kib qhov tshauv. Hnub no ces kib qhov tshauv noj pob kws no ces, no ces faib qhov kuv thiab ces kuv yuav mus tom no seb nyob li cas ces cov nej sawv txhua tus nrog kuv noj pob kws. Yuav tawg tawg paj na, qab tsog tag zog li no. Tib tug thiab kwv nab nkawd twb tuaj. Ne kuv twb hu tau lawm, lawv peb leeg kiag na. Ces peb mus hauv, mus tos sawv daws tuaj txhij no ces mam li faib thiab ntawd. No no ces twb tib tswb thiab kwv nab thiab nrog tib tswb tus kwv los yog tij laug hu ua Vaj no, cov peb leeg li, ces tuaj txog tom no, thaj qab noom tuaj. Tus tib tswb tus kwv no ces nws ho mus ua thab ham los, thab ham los txog tau ob peb hnub no, no mus ua tog na yom. Tuaj txhij tau, hab ntau, kuv noj pob kws xwb. Tuaj tos. No tiaj teb no na yom. Cov me nyuam nrad los pem no, cov me nyuam nrad, cov nyob nram khaub ncaws na los tag nrho pem no. No tuaj ib pab ntxim ntxim hlub li xwb. Koj nkawm kho li, yog koj tsis tau kho li. Koj nkawm kho rau twg lawm? Ha? Nyob tom tsev lawm. Tau pliab xwb. Tsis chob ko taw los cas? Mam mam mus. Ua tswv thiab yog ntxhiab. Tsis tau. Sawv siab ntev ib chim os. Es tuaj tsis tau tas tshuav cov pug pem kom hab cov tuaj suab. Xeeb lawv twb tuaj lawm. Tuaj tag os. Tshuav tus twg thiab tos choj ib chim 30 feeb thiab ntawd thiab. Pab me nyuam no, pab no yog lub zos no tuaj tsis tau tas tshuav ib cov tseem lawv qab tuaj no ces peb tos li 30 nas this li ntawd seb lawv ho tuaj tas no ces peb mam sib faib. Los pem no, neb los nyob sawv daws nyob pem no. Ua yeej coob dua hos. Peb cov no yeej coob dua yam suab. Peb no yog xam tag nrho ces tej zaum nto tso 10 leej tej ntawd. Tsis hem os, sib txiav mus kawm ntawv ne. Tshuav cov kawm ntawv tshuav nto 15 rau leej tej ntawd los 18 leej tej ntawd thiab. Tsis khiab ntog, tsis khiab li ntog, tsis khiab. Nyob tuaj tag nrho, tuaj nplawg ntia no xwb, coob coob xwb. Cov me cov loj tuaj tag nrho yom, nej ho zos tuaj tag tau ne? Nej xam tag nej cov tuaj tag tau? Tus nus thiab ntxawm nus nkawd ne? Tus ne vwj tus ne. Los ne tub me. Es Tuam thiab Ntxawm nkawd ne vwj? Kawm ntawv los yog? Yog nej cov pem tuaj tag kiag tau, nej cov puag pem kom hab na. Thiab. Tshuav ob mij lawm ne. Es Txoov Ntxhais cov ne ne. Yuav mus hu yom, tej tuaj tsis tag xwb. Pab puag cov me tuaj ntag, cov loj ces puag cov me tuaj ntag li. Ob tug me nyuam thiaj li tso txab tis ni ne. Cov no yog txhiaj pov li na. Los no, los no, nej cov me tuaj ntej no. Cov tus me me no tuaj no na, tus no, koj nyob, nej sawv tsees coj kab pob kws nej pem, nej sawv tsees ib kab pob kws, nyob twj ywm ne, nyob twj ywm, me nyob twj ywm ne, nyob twj ywm, sawv twj ywm na. Mus, mus ne. Ib tug tuaj qab tuaj ntej, nyob twj ywm ne, tig los tim ne, tig los tim no, tig los tim no. Muab me tuaj, muab tus me tuaj kab nruab nrab no. Kab no. Nyob ni, nyob ni. Nyob ni. Ob puag, ob puag me, ob puag me. Tus no koj nti mas tus koj coj tus no. 54 tshuav ob tug, 56 tug los. 56, 56. 56 mas tshuav lawm tsib tug yog tuaj thiab os. Tsau ib tug. Kuv sua ib lwm os. Ib ob peb plaub tsib rau xya yim cuaj 10 11 12 13 14 15 16 17. Nyob 18 19 20 21 22 23 24 26 27 28 29 30 31. Ua 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53. 53 puas tau koj suav 52 xwb, thaum koj 53 na. Es muab cov no suav rau cov yog tsis txaus thiab no ne. No ces muab cov mis no so lawv hau ntej tso no, cov mis no yom. Mis tso no. Nyob tus kwv Maiv. Tus me nyuam no nyob pog no, tsis pom. Koj me me koj tuaj lub no thiab. Tus no tso tus loj los tuaj. Tus no tuaj lub no. Ib pliag ces peb faib thaj tag nej noj thaj tag nqhis dej nej mam haus, nej haus ntej pliag tsis muaj tsis xyoos ncauj lawm. Li nej sawv daws tuaj, tuaj ib chim zoj rau. Li mas. Ib tug ib nab na. Tshuav twg na? Tshuav kab no, tshuav kab no, kab tus maiv zoo na. Kab maiv zoo tsis tau. Tshuav cov tom qab. Tswb tsis los no tswb. Ib chim tso, ib chim tso, ib chim tso. Nej sawv daws tau tag tsis tau? Tau tag txhua txhua txhij tau. Xij yom? Xeev nim xwb na yom? Tsheb tom no, tsheb tom no. Cov no nej tau txhij txhij los cov no na. Tshuav lawv ob peb tug lawv qab ntawd. Lawv qab tsis tau tuaj mas tshuav lawv ob peb tug tsis tau tuaj saib sim puas tau tuaj. Es twb hauv nej lawm me tub. Los kuv tho, kuv los tho. Tuav tas, tuav tas. Tam me txhob zuaj. Cov koj thiab. No ces faib txhij, faib to tag cov no, saib cov khau rau. Cov txhais tuaj tom qab ntsis tsis pom. Tus me aib los nram no, tus me aib koj los nram no. Kuv suav seb muaj tsawg tus, cov no ib ntsis tus twg tsis tau. Suav cov me me yom. Sab no yog sab tej zaum kuv xyuas seb puas muaj cov khau haum cov no na, cov no seb muaj no ces nej yuav, tsis muaj no ces muab rau cov me. Yuav sim koj khau sim kom haum rau. Cov no me ntxhais cov os. Cov no me ntxhais cov. Cov dub me tub tso tau. Cov no hom me tub tso. Cov no cov ci ci no cov no. Cov loj ntej tso. Cov loj muaj cov kaum xya yim xyoo twb pum mos. Ub, cov khau xwb. Es tus me tub me na yuav ib nkawm zoo li cas? Tus koj muaj cov me no tso, cov no yog tsis qab yog twb tuaj na. Neb xyuas khau os. Li koj tso li koj thiab na, yog tso mus twb tso haum na. Nkawm no yog pum rau tus twg ne? Cov tsis txog koj tso pob. Koj sim nkawm no sim no. Koj puas txog? Koj sim saib puas txog na. Tsis txaus xwb, tsis txaus xwb, nkawm koj tsis txaus. Nkawm no, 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 sim nkawm no. No txhais no thiab. Sim sab sab, txhob koj sab xis mas, txhob koj sab xis. Tso zoo tsis muab nkawm loj. No peb yog tsib, peb xya, nkawm no peb xya, nkawm no peb xya. Nkawm no peb xya na. Txhais dawb, txhais dawb na. Tso pem no ntag los. Ib no los, cov koj ib yam muab cov koj na tsis meej yam, cov no ntag ho. Tshuav cov no, tshuav koj, tus no ntshe rau nkawm no, nkawm no ntshe loj zog ntawd. Koj loj. Peb xya mas. Txawb rau kiag na mas. Kab no puv pem ua tsis tau muab kho. Tsis qab xwb na, ces koj tsuav los. Tso dais mas li. Ua loj lawm. Loj lawm koj nqis kuv ntshe nkawd me me rau koj. Cov no loj no. Es neb yuav yuav nkawd loj los? Tau no, no hauv koj na. Tam thaj na. Muab nkawm no rau tus hlob na, tus hlob tus nib tus hlob no. Nqa nkawm me me no. Ub, koj qhov koj nkawm thiab me ntxhais. Ntog ua cas ntxig hab yog. Ub, tus loj luaj li. Tshuav cov kho txiv neej ob peb tug tsis muaj cov me tub me. Tsis muaj na, kho me tub xwb. Txawm ntsib tau ib nkawm los? Ces koj tsis txawm los yog koj tsis txawm? Tau thaj mus rau siab kawm ntawv cov me nyuam. Nej sawv daws, tau thaj noj rau siab kawm ntawv. Tab leej twg paub tham lus muaj ib hnab rau. Txawm cov me qub tub xav os. Koj tau thaij koj puas zoo siab? Hais nrov nrov puas zoo siab? Zoo yog. No ces koj tau nab thaij koj puas zoo siab? Zoo yog. Hnub no peb twb tshwb tuaj faib thaj rau koj, peb sawv daws koj puas zoo siab? Zoo siab yog. No no ces koj hais hnub qhov thaj no ces yog tus niam tij laug nkawd, nej niam tij laug nkawd yuav qab noom los muab nyiaj xa nyiaj twb tshwb yuav rau nej. Koj puas muaj ib lo lus hu ua tsaug niam tij laug? Ua tsaug niam tij laug, neb tseem xa nyiaj los yuav qab noom pub rau peb thiab no. Li ntawd yog, es kuv zoo siab tshaj plaws, ua tsaug ntau ntau rau neb na. Li ntawd, es tus tom no ne, tus tom no, tis ntawd no. Koj hnub no koj tau thaj no koj puas zoo siab? Zoo yog. Qhov no nyiaj no ces tus niam tij, tij laug nyob txawv teb chaws nkawd xa nyiaj los yuav rau nej no koj hais tias ua tsaug tij thiab tij laug, nej tseem xa nyiaj los yuav qab noom rau peb thiab no. No zoo kawg yog. Ob tug no mas hais lub leej kawg tab sis ces hais me zog lawm xwb. Yog nej rau siab kawm ntawv, rau siab kawm ntawv na, rau siab kawm ntawv os, rau siab mus kawm ntawv os. Neb rau siab kawm ntawv. Koj tau thaj koj puas zoo siab? Zoo yog. No ces cov no, cov thaj no, cov qab noom no, muaj tus niam tij tij laug nyob Meskas nkawd xa nyiaj los twb tshwb yuav pub rau nej, koj ua tsaug rau nkawd soj. Koj yuav ua tsaug rau niam tij thiab tij laug, neb tseem xa nyiaj los yuav qab noom rau peb thiab no soj. Hais kom nrov ntsis, tsa taub hau, tsa taub hau kom siab ntsis, tsa taub, koj hais kom nrov yog hais thiab. Ua tsaug rau niam tij thiab tij laug, neb tseem xa nyiaj rau tij tswb yuav qab noom rau peb thiab. Ua tsaug rau niam tij thiab tij laug, neb tseem xa nyiaj rau tij tswb yuav qab noom rau peb thiab os. Ua tsaug ntau ntau rau neb nawb. Li ntawd los mas, ua tsaug ntau rau koj thiab. Tus no ne koj, koj Lawv tim ni, lawv nyob tim ni. Ab, tib pliag tej mus yav xij na. Yuam kev thiab, koj looj koj thiaj li. Looj li no, li no, li no, li no. Li no, koj ces tau tas li os. Peb ntaus lawv thaj teb no tiaj tas li os. Nej mus tsev mas rau siab mus kawm ntawv, txhob lam kis tub tub nkeeg os. Lwm zaus thiaj rov qab xa nyiaj los yuav thaj rau nej os. Mus tsev. Puas nyab, puas nyab, puas laj kwv? Tau tab laj kwv, tau tab laj txom kwv kiag no yom. Puas qab? Qab no yog. Mus Mus tso tso seb kawm ntawv. Ho. No cov pem hauv zos no ces lawv mus rau sab pem no lawm. Tshuav peb cov nyob sab nram qab zog no. Sab pem no ces kuj yog cov ntau thiab, sab pem hauv zog no lawv muaj li 20 tawm tsev nyob pem no ces lawv coob zog dua peb cov nrad. Nyob zoo rau sawv daws thiab nyob zoo rau niam tij tij laug nej na yog. No no ces kuv ua tus kuv tub Zaj Lis no ces twb koom tib tshwb los yuav cov qaub noom, yog yuav qaub noom tuaj no ces kuv kuj hu hu cov me yaus thiab no ces thawj zaug no ces muaj ib ntsab faib rau nram tib tshwb zos na, ib ntsab no ces faib nyob rau pem kuv zos pem toj pem no lawm yom. Ces no ces peb sawv daws twb los koom los muab cov qaub noom los yog cov thaj twb faib tag cov me yaus thiab ua tej khau los tej nab looj tes tej ntawd faib tag lawm. Tam sim no ces lawv twb mus tsev tag na, no ces kuj tshuav li peb xwb ces peb sawv daws los yuav mus tsev thiab na. Ces no ces ua tsaug ntau ntau rau koj niam tij thiab tij laug neb uas neb tseem muaj lub siab loj siab dav uas neb tseem xa nyiaj los yuav rau tib tshwb yuav qaub noom rau peb cov me nyuam nyob rau pem toj siab no thiab. Yuav tsaug ntau rau neb na, no ces tsuas thov kom neb tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, txoj kev noj qab haus huv, tsuas thov kom lub xyoo tshiab no mus neb ua yam twg los tsuas tau yam nyob ntshaw, tsuas neb khwv nyiaj los kom tau nyiaj, khwv txiaj los kom tau txiaj, neb khwv tau neb muab 10 dus rau peb no thiab khwv kom tau 100 dus, neb khwv neb muab 100 no ces neb 1000 no ces thov kom neb tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb na. Peb ces neb kuj muaj lub siab loj ces kuj xa nyiaj rau tib tshwb no ces yuav tau qaub noom ntau no ces cov me yaus noj puv khawv nkaus lawm. No ces tau ib teem thiaj li tau, tas no thiaj li tau noj ib teem puv khawv nkaus li no, no ces ua tsaug ntau ntau rau neb. Kuv tub thiab peb sawv daws txhua tus los ntsib nej li no xwb, peb sib ntsib lwm zaug na. Nyob zoo nej sawv daws txhua tus.